アプリシエイト高梨いつきです。フェアリーゴッドマザーアイズメソッド15色の才能。人は誰でも火地風水4元素15色の才能を持っている。その15色を組み合わせて無限の才能を作ることができるのです。これは来年還暦を迎える私が才能の目である15色の短所、自分も周囲も幸せにする才能として花開かせるために挑戦する行動の記録です。才能が開花するまで毎日更新の予定です。劣等感の塊で自己否定的で自己喪失し依存症になっていた私が、自己肯定して自己受容ができ、周囲や社会に貢献できる才能の塊になるまで、研鑽と鍛錬、挑戦と失敗を重ねていきますから、ぜひご覧ください。才能がいつ花開くかは誰にも分かりません。もしも途中で挫折してしまったらすみません。7月8日土曜日のダイジェストです。8日の午前中はルーティン、ガーデニング、外食、買い物。お昼にガーデニングとお昼寝。夜はルーティンと買い物と動画編集。タイムラインはノートに書きましたので、ぜひご覧ください。15色の才能を伸ばす鍛錬と研鑽で行動した色にハートマークということで、火元素の才能です。赤色の情熱の才能の行動はストレッチ、筋トレ、目の運動、ウォーキングが7363歩。ゆうとりさんとマリネスさんで踊りました。黄色の創作の才能の行動が動画編集とブログ。風元素の才能です。黄緑色の拡散の才能の行動が Twitter、Facebook、YouTube、ノート、ホームページ、アメーバ、ブロガーでシェアをしました。緑色の UI の才能の行動がガーデニング、草取り、枯れ草集めなどです。水色の冒険の才能の行動が計画。青色の知識の才能の行動が暗記暗唱、日記の英訳、タロサクさんの英語のインタビュー。水元素の才能です。紫色の直感力の才能の行動がタロットカード、石ゆかりさんのデイリー占い。ピンク色の愛の才能の行動がフェイスマスク、オーラルケア、気象を身だしなみを整え、誰かを褒め感謝を捧げ、自分を愛して褒めました。あと家族団らんですね。薄橙色の共感力の才能の行動が料理、洗濯、整理、お風呂。薬を飲むのとサプリを飲むの、寝る前の整理整頓、洗濯物を畳むところまでできています。地元素の才能です。黄土色の経済力の才能の行動が買い物、外食。茶色のリラックスの才能が昼寝と漫画を読んで、陰陽の陽の白色の浄化の才能の行動が換気、浄化のり、東京六法杯、ポジティブワードの音読、ご先祖様にお祈り、家の神様にお祈り、洗顔と歯磨き。今日は何色の才能を集中的に育てたかということですが、ガーデニングをして風元素緑色 UI の才能を育てました。たっぷり昼寝をしたり雑誌を読んで地元素茶色リラックスの才能も育てました。報告は以上です。動画のチャンネル登録と高評価、ブログや SNS のフォローといいねをどうぞよろしくお願いします。動画の音楽を惜しむ、イラストは基礎、文とナレーションは高梨付きでお送りしました。最後の言葉いきます。自分の人生は自分のもの。人にも社会にも支配されない。人のせいにも社会のせいにもしない自分との一本勝負です。過去を悔やまず、未来を恐れず、この先が明日までかもしれないし、60年以上あるかもしれない。そんな人生のために今日一日に集中して楽しく生きます。今の極まで希望を持ち続けます。この世界はすべて自分の魂の成長のためにあるのだから、神様と皆様に感謝します。I appreciate ということで英語の方に行きたいと思います。Introduction. I appreciate. I'm Itsuki Takanashi. Please call me Tamma. Fairy Godmother Eyes Method 15 Colors of Talent. Everyone has the talent of 15 colors of fire, earth, wind, and water for element. The 15 colors can be combined to create endless talent. My 60th birthday next year, this is a record of the action taken to blossom into talent that will bring happiness to oneself and those around them. It will be updated every day until the talent blooms. I had an inferiority complex, self-denial, self-loss, and addiction. I will be able to affirm and accept myself and become a mass of talent that can contribute to my surroundings and society. I will continue to study and train, challenge and fail. So please take a look. No one knows when talent will blossom. I'm sorry if I got lost along the way. This is a digest of Saturday, July 8th morning,
routine, gardening, eating out, shopping, noon, gardening, napping, evening, routine, shopping, video editing. I wrote the timeline in the note. Please take a look. So by training and studying to develop the talent of 15 colors, a heart mark will be displayed on the color I acted on. Fire element talent, red passion talent action, stretching, muscle training, I exercise, working 7,363 steps. So you tolerate and marvelous. Yellow creative talent action, video editing and blog. Wind element talent, yellow green diffusion talent action, Twitter, Facebook, YouTube, note, homepage, amoeba and blogger. The action of the green fraternity talent, gardening, weeding, collecting dry grass. The action of the light blue adventure talent, makeup plan. The action of the blue knowledge talent, memorization, recitation, diary, English translation, English interview with Tarsak. Talent, Mr. Tarsak. Talent of water element, purple institution talent action, tarot card reading. Yukari Ishii daily fortune telling. So pink love talent action, face mask oral care, groomed after waking up, prize someone, love and prize myself, family gathering, the action of the pale orange empathy talent, cooking, laundry, organizing, bathing, taking medicine, taking supplement, folding laundry. So, as element talent, the action of Oka economic talent, shopping, eating out, brown reaction talent action, nap, comics. So, in and your talent, white purification talent action, ventilation, purification, Shinto prayers, sutras, Robohai, reading positive words, prayers to ancestors, pray to the house gods. What kind of talent did I intensively realize today? I cultivated the talent of green wind element and birds of wood through gardening. So taking a long nap, reading magazines, I nurtured the earth element brown and the ability to relax. That's all for the report, video channel registration and high rating. Please follow and like the blog and SNS. Oshim for the music in the video. The illustration is Okiso. The text and narration were sent by Itsuki Takanashi. At the end, my life is my own, not controlled by people or society. It's one of game with myself that doesn't blame people or society. Don't regret the past, don't fear the future. The future may be tomorrow, or it may be more than 60 years. For that kind of life, I will focus on each day and live happily. I will continue to hope until the end of time. Everything in this world exists for the growth of my soul. Thank you, God and everyone. I appreciate. じゃあまたね。バイバイ。